Linnabusside äkkpidurdamised ja reisijate kukkumised on üha sagedasemad. Põhjuseks on pingeline liikluskultuur. Kaasliiklejad teevad ette arvamatuid manöövreid. Mustamäe toiduteaduslaboris töötavad teadlased välja midagi uut ja huvitavat meie toidulauale. Jah, siin on hernevalgust valmistatud mudeltoode, mille me valisime. Burgeri, et see on selline üks populaarsemaid tooteid. Tere õhtust! On 1. veebruar ja TV3 eetris on Tallinna uudised. Eile juhtus kaks õnnetust Tallinna ühistranspordi liikluses, kui bussi äkkpidurdamise tagajärjel kukkus ja sai vigastada kaks reisijat. Sarnased juhtumid tuleb liikluses sageli ette. Uurisime, miks sellised õnnetusi üldse juhtub ja kuidas neid ära hoida. Sarnaseid õnnetusi nagu videos näha, kus inimesed bussi pidurdamise tagajärjel üsna raskelt kukkuvad, juhtus eilse päeva jooksul lausa kaks. Esimene neist toimus Sõpruse puiesteel, kui liinibuss pidurdas ülekäigu raja ees, mille tagajärjel kukkus bussis 83-aastane reisija. Teine juhtum oli samuti Mustamäel, kus bussijuht tegi äkkpidurdused, mitte sisse sõita ees pidurdanud autole. Jällegi kukkus ja sai viga 82-aastane reisija. Mida päev edasi, seda rohkem juhtub kahjuks selliseid äkkpidurdusi liikluses. Ega bussijuhid ju neid ei tee niimoodi igaks juhuks või oskamatusest, ikka sellest, et kaasliiklejad teevad ette arvamatuid manöövreid. Statistika ütleb, et eelmisel aastal oli Tallinna linnas juhtumeid, kus ühistranspordis said viga reisijad pisut üle 30. Õnnetuste arv muutub hooajati, kuid õnnetuste taga on tavaliselt mitu komponenti. Et üks on siis liikluse üldine pilt, et autohid ei pea süstima teiste autod ette kuidagi ja jalakäijad samamoodi peaksid veenduma enne siis üle kui raja ületamist, et sõidukid on neid märganud. Või siis sõiduridasid vahetavad autod, kui nad asuvad ühissõidukist vasakul pool ja nad tahavad minna parem pöördesse, siis nad järjest rohkem ja rohkem lõikavad selle ühissõiduki nina eest oma parem pöördesse ja loomulikult kiirust vähendades. Ehk siis need sõiduautod keeravad bussile ette, pidurdavad oma hoomaha bussi ees ja siis teevad oma pööret. Ja need ongi need olukorrad, mida ei ole võimalik ette näha. Teine põhjus sellistes õnnetustes on aga reisijad ise, kes bussiga sõidavad. Oluline on, et ühistranspordis olles tuleb kinni hoida. Kukkumiste tagajärjed võivad olla erinevad, väiksest sinikast luumurdudeni oleneb, mille otsa kukutakse. Tänapäeval on jällegi see, et nutitelefon on kõige tähtsam asi. Kummagis käes on sõitjal poekotid, turukotid ja valideerimismasin on meil siin samas kõrval. On vaja see tegevus teha, otsitakse kotist rohelist kaarti, tehakse omi asju ja kui samal ajal juhtub toimuma äkkpidurdus, siis on selline ränk kukkumine vältimatu. Tallinnas Mustamäel asuvas toidulaboris töötavad teadlased välja täiesti uudseid toiduaineid, mille põhieesmärk on vähendada toidutootmisest tingitud kahju keskkonnale. Kohe saame teada, kas taimne supervalk on olemas ja kas näiteks hernest on võimalik ka liha teha. Kaerale, hernele ja põldoale on täiesti võimalik leida majanduslikult mõistlikumad kasutusvõimalused, kui nende pelgalt loomasöödaks kasvatamine. Ja siin me näeme siis hernestest valmistatud pihvi, mis peaks maitsema põhimõtteliselt täpselt samamoodi nagu liha. Taimsete valkude innovatsiooniklastri üks eesmärk oleks, et me saaksime nii-öelda kasutada eestimaiseid põllukultuure. Jah, siin on hernevalgust valmistatud mudeltoode, mille me valisime. Burgeri, et see on selline üks populaarsemaid tooteid, mida inimesed taimsetest lihaalternatiividest ostavad. Ja olete ise ka maitsend? Kui sarnane see siis lihale on? Loomulikult meil arenduse käigus tehakse väga palju sensoorseid teste. Ütleme niimoodi, et see eesmärk oleks, et see nii-öelda taimne asi maitseks täpselt nagu liha, aga üks eesmärk, et kindlasti, et oleks paremate sensoorsete omadustega kui hetkel turul olevad tooted. Toidu- ja fermentatsioonitehnoloogia arenduskeskuse värskelt avatud laboris, mis asub nüüdses Tehnopoli teaduslinnakus,
pandi punkt 4 aastat kestnud taimsete valkude innovatsiooniklastrile, kus selgus, milliseid valgurikkaid kultuure on Eestis kõige mõistlikum kasvatada. Et kui me alustasime selle projektiga, siis oli turg tegelikult peamiselt täis sojavalgul baseeruvaid tooteid ja me üritasimegi seda muuta. Et meie eesmärk on siin tegelikult aidata kaasa sellele, kuidas me suudame ära toita kõik inimesed, teades, et rahvaarv kasvab ja kuidas teha seda veel sellisel viisil, et me oleksime keskkonna suhtes sõbralik, kui ta meil oleks hea elukeskkond ka järgnevatel põlvedel. Ja kui pikk protsess see on, et sellest siis lõpp näiteks pihv või mingi burger tuleks? Et kui siit masinast tuleb siukene tekstuuri anda materjal, selle peamine eesmärk on anda siis seda tekstuuri ja massi sellele, et siis edasi järgneb tooterendusprotsess, mis tegelikult oli ka üks osa siis sellest projektist, kus me töötasime välja siukse prototüüpretseptid, kus siis lisatakse täiendavalt rasvasid, mõningaid siduvaid aineid ja mõningaid maitsekomponente, et siis selle lõpptoode sealt kokku tuleks. Koostööprojektide tulemusena on peale tehnoloogiate arendamist jõudnud reaalsed tooted juba ka poelettidele. Näiteks taimsed kotletid ning brändi Dairy alternatiivsed piimatooted Woost ja taimsed määrded. Tänasest rakendus Järve keskuse parklas uus parkimissüsteem. Enam ei pea kasutama parkimiskella, sest autod parkitakse automaatselt kaameratega. Tegemist on esimese kaubanduskeskusega Eestis, mis pakub taolist teenust. Uus parkimiskord tähendab, et parklasse sissesõitmisel salvestab kaamera auto numbri ja kellaaja. Sellest alates hakkab lugema 3 tundi tasuta parkimisaega. Parkimine lõpeb, kui auto sõidab parklast välja ja teine kaamera selle salvestab. Kuigi parkimiskorraldus juba tänasest töötab, panevad autojuhid ikka igaks juhuks parkimiskella. Ma igaks juhuks panen. Võib-olla mingid reeglid muutunud, aga panen ikka. Mul igates parkimiskell on peal, aga seda kaameraga salvestus ma küll ei tea. Harva käin siin ka. Sageli ununeb kaubanduskeskuste külastajatel parkimiskella seadmine ja nii võib poeskäik kujuneda kavandatust kallimaks. Uue parkimiskorraga on ostja jaoks kõik lihtne. Järve keskus seadis uue parkimiskorra sellepärast sisse, et kliendil oleks mugavam meie parklas liigelda. Et edaspidi ei ole vaja enam kasutada parkimiskella, et nüüd siis sissesõidul siis autonumber registreeritakse ja nii-öelda eraldi enam fikseerida ei ole vaja seda parkimise algust. Kui on soov kauemaks parkida, siis tuleb kasutada kas Snapi äppi või panna muul moel auto parkima. 3 tundi on tasuta, nii et siis pannakse nagu see 3 tundi digitaalselt käima ja klient tegelikult ei peagi midagi tegema. Parkib auto ära ja läheb külastab keskust. Ja see muudatus puudutab siis tegelikult neid, kes võib-olla tahavad jääda kauemaks siia parklasse. See on ka võimalik, aga sel juhul tuleks siis tasuta parkimise lõpus alustada tasulist parkimist. Ja selleks töötavad siis kõik käibel olevad lahendused. Saab kasutada Snap appi, aga saab ka parkimist alustada SMS-i ja parki.ee-ga. Snap appi kasutas mullu ligi 100 000 inimest. Loodetavasti hakkavad ka teised suured keskused samalaadset rakendust kasutama, et inimeste elu mugavamaks teha. Tallinn liigub spordipealinnaks saamise suunas ning tänavu suureneb ka sporditoetuste summa. Lisaks sellele on alanud liikumisaasta, mis toob Tallinnas igal kuul tähelepanu alla mõne huvitava spordiala, mida linlased harrastada saavad. Tallinn on hakanud aktiivselt valmistuma Euroopa spordipealine tiitli väärikaks vastuvõtmiseks aastal 2025. Alanud on liikumisaasta ning tõsteti ka harrastajate ja treenerite toetuse baassummat, mis kasvab seniselt 220 eurolt 230 eurole. Selle aastal spordiklubide toetuseks eraldatud 7 miljonit suunatakse just 162 laste ja noorte spordiorganisatsioonile. Ma loodan, et sellest piisab, et klubid ei peaks siis tõstma näiteks tasu spordi tegemise eest ja siis vanemad ei peaks maksma rohkem selle eest, et nende lapsed trennis käivad. Lisaks saavad need spordiklubid, kes vastavad kvaliteetse spordiklubi kriteeriumitele veel 50 eurot lisatoetust iga harrastaja peale.
Spordiga on aga tegelikult seotud kõik elanikud, sest liikumine on tervise aluseks ning sellega peaks vähemalt minimaalsel soovituslikul hulgal tegelema igaüks. Me teame, et kuskil 46-48% Eesti elanikest üldse liigub nii palju, kui on vaja selleks, et tervislikku eluviisi pidada. Ja iga kuu on meil siis selline temaatiline kuu, kus on erinevad spordialad, on erinevad spordivõimalused, näiteks sporttöö kohal, jalgrattasport, siis tali spordialad. Täna alanud veebruarikuus on fookus talispordil, kuhu kuuluvad nii suusatamine, uisutamine kui ka taliujumine, mida nüüd linna toel on võimalik pühapäeviti turvaliselt proovimas käia. Veebruaris nüüd liikumisaasta puhul on siis pühapäeviti. Kes pole veel meist kuulnud, siis pühapäeviti kella 12.2. Tulge siia. Me õpetame, kuidas peab tegema. Kaasa tuleb võtta ainult rätik, plätud ja ujumisriided. Kõik muu on üle koha peal. Meil on soojad ruumid. Meil on spetsiaalselt ette nähtud redelid vette ja meil on ka saun, kus saab natukene keha soojendada. Et osad inimesed teevad seda ekstriimi pärast, osad inimesed teevad seda sellepärast, et tervist parandada ja osadel on see lihtsalt fun. Tasub ka enda aastaplaanid üle vaadata ja sinna ehk veidi rohkem liikumist planeerida, eriti kui see peaaegu, et koju kätte tuuakse. Vanglateenistuse 104. Aastapäeval tunnustati parimaid vanglateenistujaid nii Viru, Tartu kui ka Tallinna vanglast. Näiteks aasta parim valvur, aasta parim kriminaalhooldaja ja aasta parim vangla huvijuht raamatukoguhoidja. Nad kõik töötavad Tallinna vanglas. See signaal on Tallinna vanglas külastajate ohutuse tagamiseks, juhul kui peaks midagi juhtuma. Või kui kinnipeetavad omavahel konflikti satuvad. Iga vangla külastaja saab kaasa just sellise isikukaitsejaama. Võimalikul juhtumil peab vangla tagama kõik siin viibijate turvalisuse. Kui isik tuleb väljapalt vanglasse, on selleks õpetaja, on see väline külaline, saab meie pääslast kaasa isikukaitsejaama. Oma töötajad kannavad oma jaamasi, aga see sama nii-öelda punane nupp võimaldab inimesel ennast tunda vanglas turvaliselt. Kui peaks vajama abi, on võimalik see sekunditega saada vanglasse. Vanglateenistus on parimaid valvureid tunnustanud alates aastast 2010. Aasta parim valvur töötab Tallinna vanglas. Miks teile see töö meeldib? No, siin ei ole rutiini. Mina olen oma töö niimoodi sättinud, et ei oleks rutiini. Kõrgeima tunnustuse ehk parima vanglateenistuja tiitli sai samuti Tallinna vangla huvijuht raamatukoguhoidja Aljona Toporkova. Ma kunagi lõpetasin Viljandi Kultuuriakadeemiat ja ütleme, ja kuidagi sattusin vanglasse. Kuidas? Otsisin tööd, helistasin ja kutsuti ja olengi siin peaaegu 19 aastat. 19 aastat? Ja. Esmaspäevast reedeni? Jah. Kunst ja keraamika ring? Ja nii edasi, jah. See on uskumatu. Aga samast ma ütlen, et miks siin nagu halvema kui näiteks koolis? No, ma ütlen, et pole isegi parem. Vangla ei ole mitte ainult kinnipidamisasutus, vaid sel on oluline roll kinnipeetavate taas ühiskonnastamisel. Tegelikult vanglaametike tööd kindlasti on oluline tunnustada ja see on väga tänuväärt töö, sest ega nagu nad ise ütlevad, nad on ju vabaduse valvurid. Et tänu sellele, et meil on olemas vanglasüsteem, kus tegeletakse kurjategijatega, nende kinnipidamisega, aga ka taas ühiskonnastamisega, see kõik aitab kaasa meie heale elule vabaduses, et meil oleks turvaline, et meie riigis oleks turvaline elada. Nii et see on äärmiselt oluline töö ja seda tuleb kindlasti tunnustada. Ja nüüd räägime ilmast, mis kolme päeva vältel püsib Tallinnas enam jaolt samasugune nagu oli ka täna. Öösel vastu neljapäeva on ilm pilves ja ajuti sajab lund. Õhutemperatuur on 0-2 kraadi. Päeval on ilm pilves ning ajutine lumesadu jätkub. Puhub põhjatuul 4-8 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 0-1 kraad. Reedöösel on pilves selgimistega ilm. Ajuti sajab ka kerget lund. Külma on 2-4 kraadi. Päeval on pilves selgimistega peamiselt sajuta ilm. Puhub läänekaare pärast lõunal põhjakaare tuul 2-5 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on -2-4 kraadi.
Laupäeva öösel on pilves selgimistega ilm. Ajuti sajab ka kerget lund. Külmakraadid ulatuvad kuni -6°C. Päeval on pilves selgimistega ilm ning võib sadada ka kerget lund. Puhub põhjatuul 4-9, enne lõunal puhanguti kuni 12 meetrit sekundis. Õhtul tuul aga nõrgeneb. Külma on 5-6°C. Sellised olid Tallinna uudised täna 1. veebruaril. Uued Tallinna teemad toome teieni juba homme samal ajal kell 18.15. Teadke, et meie uudised on ka TV3 Play's järelvaadatavad ning teie mõtteid ja ettepanekuid ootame aadressile tallinnauudised@pealinn.ee. Kena õhtu jätku!